Y'omorai bw'ense ya Kenya koirana korwa ase etaaro yaye ime ense ya Qatar omobaso o rero nigo akora etaaro ya bene goika ase orogongo rwa Western ase achakia ase enchera ya bene omoroberio oria o Nyota ime ya Mumias Sports Complex ase ekaunti ya Kakamega. Omoroberio oiga nigo orengete gokonya chiribu chi'abasae konyara goetenenera. Ruto nigo boigo aira chingaki echio koirera bene omoroberio o nigo obuya na kobakonya kogenda Omorai bw'ense William Ruto rituko ria rero nigo aigoro abe nomoroberi o Nyota Fund ime y'ekaunti ya Kakamega, omoroberi oyio ochagetigwe n'eserekari ya Kenya na goikeranigwa n'ebenki enene y'ense. Omoroberi oyio nigo orengete gosiira abasae goetana chilifu emerongo etano na etato ase emiaka etano ere motwe. We also insisted that this project must cover young people irrespective of whether they have gone to school or not gone to school. Today, what we are witnessing is that under this program, we have different categories of young people. We have young people who did not even manage to get to standard 8. But we are giving them a chance now. We are telling them, even if you may not have completed standard 8, even if you may not have completed form 4, you have a chance to work with us so that we can help you acquire a skill. Nonye nabo nigo aira chingaki bene koerera omoroberi oye o Hustler Fund gochia ase abasae ase atebire buna nigo abakenya goetania chimilioni isano na ibere bakonyekire Tibari gochia gosoigwa ase CRB neba abanyorirwe goakana chibesa echio. I made a commitment that we are going to remove millions of people in Kenya who had been condemned to blacklisting by credit rating agencies. Today we have removed 7 million Kenyans from CRBs. And on top of that, we have many Kenyans today getting credit that is affordable, both in our program of uh, Financial Inclusion Fund, the Hustler Fund today is servicing Imagine we have moved from 7 million people who were in CRB, we now have 7 million people who are repeat customers borrowing from the Hustler Fund. Gokwana ase omosangererekano oyio omogavana bw'ekaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka nigo aenekia buna abasae korwa ensemo eyio nigo bagochia konyora amaigerio y'ebiasara na koenekia chibesa echio nkoba chire chi'engencho mono gochia ase abasae abwo. Kaunti ya Bungoma kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Rais na wote ambao wamehusika kwa kazi hii. Sisi kama kaunti tuko tayari e, katika masuala ya kama procurement tuko na 30% ya vijana ambao tunataka wa benefit kutoka hapo. Kwa hivyo kuongeza hii ambayo wamepata, tutafanya kuwafundisha zaidi, kuweza kuwalinganisha na wale wafanyabiashara wengine ambao wameendelea, wamekomaa, ili waweze kupata ile experience ya kutumia hizi pesa. Omogavana bw'ekaunti ya Vihiga Wilber Ottichilo nigo aenekeria abasae abwo mbachi kobwaterana erio kwegendereria ase ebiasara egeka ki'emiaka ebere batari goakana bange ende yonsi. Kama sisi governors tunaunga hii mpango kwa nguvu zote, na nataka kumhakikishia vijana wetu kwamba tutatembea na nyinyi, na vile ile swali ambalo limeulizwa na PS, ningependa kusema kwamba once hii program imeanza leo, sisi tutakaa na vijana wetu ambao wamefaidika na hii mpango na tutazungumza vile tunaweza kuwasaidia ili waende waanze kunawiri kwa hiyo biashara. Kwa hivyo kama mimi gavana wa Vihiga County nitakaa na vijana wangu ambao wako pale na niko na mpangilio ya kuwapatia uh, tax holiday so that we don't, we don't tax them for at least one or two years kuhakikisha kwamba hawa wanaendelea kwanza, ndio baadaye tutaanza kuwatoa ushuru. Naboigo omorai bw'ense nigo aenekeria abasae buna tibari gochia goakana chibesa chia Nyota Fund. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Deborah Kerubo, Ensoko TV.